Ffantastig. Helo a croeso pob i prosiect Lles yr Urdd. Mi fydden ni yn dechrau unwaith mae pob wedi cyrraedd yr ystafell a wedi mewn gyfnodi i'r sesiwn Zoom. So, da ni jyst yn rhoi 1 munud bach i pob medru cyrraedd recordio na unrhyw problemau technegol, a wedyn mi fydden ni yn dechrau. Os ydw i ofyn iddo chi jyst darllen y rheola ar y sgrin tra da ni'n disgwyl hynna'n grêt. OK, so dwi'n meddwl mae lot o'ch chi wedi ymuno efo ni rwan. So, na i jyst mynd trwy'r rheola cadw tŷ yn sydyn cyn i ni ddechrau a cyfarfod Cadi yn iawn. So, mi ydyn ni yn recordio y sesiwn yma, jyst fel bod chi'n gwybod, a mae athwynydd i'r Gobaith Cymru a adran y Chwaraeon yn benodol. Da ni yn gofyn bod chi ddim yn tynnu dim lluniau o'r sgrin os gwelwch yn dda. Mae croeso i chi cymryd lluniau chi hunain yn cymryd rhan. Os ydych chi eisiau rhoi nhw ar cyfryngau cymdeithasol a tagio Chwaraeon yr Urdd a Cadi Fon, so hynna yn grêt. A i cadarnhau presenoldeb chi, ydy'n bosib i chi gyrru eich enw trwy ddefnyddio y swyddogaeth sgwrs os gwelwch yn dda. A bwysig mwynhewch, OK? So, na ni stopio'r rhannu'r sgrin yn fan'na os ydy'n bosib. Diolch yn fawr. So, croeso yn ôl i bob i'r sesiwn heno. So, rhodd ydw i. A da ni yn cael y braint o cael Cadi Fon yma heno. So, diolch am bod yn uno efo ni, Cadi. Helo, diolch am cael ymuno. Dim broblem o gwbl. So, heno mi ydyn ni am cael sesiwn Ffitrwydd efo Cadi. So, dwi'n gweithio efo pob yn barod i weithio'n galad. Cyn i ni ddechrau, ga i ofyn bod chi efo lle gwag digon o le i gymryd rhan rhag ofyn i chi dorri rhywbeth. So, sicrhau bod yna digon o lle amgylch chi. Bod gennych chi diod o ddŵr ac barod i fynd. Felly, cyn i ni ddechrau, da ni am dod i'n nabod Cadi dim bach, so da ni am gofyn dipyn o gwestiynau iddo hi. Dwi'n mynd i holi dipyn, os oes gennych chi unrhyw gwestiwn da chi eisiau gofyn wrth Cadi, bydd yn bosib i chi rhoi fo yn y Q&A bwtwm yn y gwaelod y sgrin. Clicio ar y Q&A, mae'n bosib i chi gyrru cwestiwn i fewn wedyn, a fydd neb arall yn medru gweld o, dim ond fi a Cadi, so fydda i ofyn y cwestiwn ar eich rhan chi wedyn. So, gobeithio bod pob yn barod i fynd. Cadi, wyt ti'n barod? Yn dod tad, barod amdani. Fantastic, so barod i gael dy gwestiynau gyda fi. So, dipyn o gwestiynau i ni gael dod i'n nabod chdi. Ers faint ti wedi bod yn hyffordraig bersonol? Wel, i ddechrau o'n i yn hyfforddi Ffitrwydd achos mae hyfforddi Ffitrwydd a bod yn hyfforddwr personol yn dau gwahanol beth. Dwi'n meddwl bod lot o bobl yn gwybod hynna. So, i hyfforddi Ffitrwydd, sef hyfforddi dosbarth o bobl, i wneud dosbarthiadau fel circuit training, rhywbeth fatha insanity, mae yna llwyth o gwahanol bethau, ond i wneud hynna, da chi'n gorfod bod yn lefel 2, a wedyn i fod yn hyfforddwr personol, mae o yn cymhwyster lefel 3. So nes i ddechrau wrth fod yn hyfforddwr lefel 2, ac o'n i yn 22 yn neud hynna, so dwi ddim yn cofio nawn faint oed dwi'n 36, so fedrwch chi wneud y sym faint o hir. Oedd yna nôl. A wedyn dwi'n hyfforddwr personol ers 8 mlynedd. Bril, so di fod wrth i reithio digon o brofiad i fyny heno, felly. Wyt ti'n gweld bod yna lot o wahaniaeth wrth wneud hyfforddi personol a hyfforddi grŵp? Os gennych chi un sa well gennych chi wneud? Yndw. Dwi'n meddwl, pryd o'n i'n bengach o well gennych fi hyfforddi grŵp, mae hwnna i fi yn rhywbeth sy'n cynnwys lot mwy o egni, mae lot mwy o gweiddi, neidio gwmpas, ac o'n i ddim yn dall pam bod yr cymhwyster lefel 2 yn gorfod bod yn rhywbeth fatha fwy hawdd na yr hyfforddi personol, achos i fi mae fwy o sialens i hyfforddi 30 o bobl o'ch blaenau na hyfforddi 1 person. Ond fel nes i gael mwy o brofiad, mae'n gwneud sens, achos efo'r hyfforddi personol, mae o lot mwy am yr unigolyn, am eu corff nhw, am eu nutrition nhw. So, i ddechrau, mae o'n mwy daunting i wneud o flaen stafell mawr o bobl,
Ond dyna o'n i yn enjoyo wneud, oedd gen i fi lot o egni pryd o'n i'n dechrau wneud o, ond fel dwi'n dod ymlaen, dwi'n mwynhau gweithio un i un, achos dwi'n teimlo bod fi'n ffrindiau efo pawb dwi'n hyfforddi a dwi'n nabod nhw'n iawn, da ni'n cael sgwrs o bethau tra da ni'n hyfforddi, so ia, mae di newid fel dwi'n mynd yn hyn. So, ti'n dweud ti wrthi, ers o'ch chi'n 22, sut nes ti gael fewn i'r hyfforddi yma? Be nath ysbrydoli chdi? Oedd o rhywbeth o'n eisiau gwneud ers ysgol, o'n eisiau bod yn personal trainer, achos dwi'n meddwl ar y pryd, oedd o'n rhywbeth reit fatha glamorous. Dwi'n meddwl mae yna lot o bobl wneud o wan, ond pryd o'n i'n ysgol, oedd na ddim llawer o bobl wneud, oedd o fatha rhywbeth mwy o bobl wneud yn Hollywood, a ni'n dweud, waw, dwi eisiau wneud hynna, dwi eisiau wneud o'n Gymraeg. Ac so nes i mynd i coleg i wneud chwaraeon, a nes i wneud joint honours efo seicoleg, a wedyn o'n i'n gweithio mewn canolfan hamdden ar yr un pryd, dim bod o'n i'n dysgu dim Ffitrwydd, o'n i'n gweithio yn y siop ac o'n i'n llai toilet sydd wedi gwir, ond nath hynna reid chydig bach o head start i fi fel o'n i'n mynd ymlaen, achos bod fi'n gweithio yn y ganolfan hamdden ers o'n i'n 16, o'n i dal yn gweithio ar rhan amser tra ni'n coleg, o'n i wedi coleg chydig bach yn hyn, o'n i ddim wedi mynd yna pryd o'n i'n 18, o'n i'n 21 yn cychwyn. So o'n i dal yn gweithio yn y ganolfan hamdden, a nath nhw reid fi ar gwrs lefel 2, ac nes i ddechrau cymryd sesiynau yn y ganolfan hamdden yn Plasilyn, Penygroes. A wedyn, o fanna nes i ddechrau gwneud sesiynau'n hun yn gwahanol pentrefi. Nes i ddechrau gwneud bootcamps tu allan, a wedyn nes i symud i Gaerdydd, a dyna lle nes i ddechrau busnes fel hyfforddwr personol, achos o'n i'n arfer gweithio rownd ysgolion hefyd yn wneud chwaraeon, tra ni gweithio yn y ganolfan hamdden a tra ni'n y coleg. Wedyn, so yn Gaerdydd nes i ddechrau'r busnes yn iawn, ac dyna pryd nes i sefydlu yr Cadi Fon hyfforddi personol. Os da iawn. So, wyt ti wedi gwneud unrhyw heriau wrth creu y busnes yma dy hun? Do. Dwi'n meddwl, pryd nes i, o'n i'n arfer byw yn y gogledd, so o'n i'n nabod lot o bobl, so oedd dipyn bach yn haws i wneud sesiynau adeg yna, achos oedd lot o ffrindiau fi'n dod o falle, so oedd y sesiynau reis llawn. Wedyn, pryd nes i symud i Gaerdydd, oedd o'ch bach yn scary, achos o'n i'n nabod neb, ac o'n i'n dechrau busnes o'r dechrau, dyna neb yn gwybod amdano fi. So nes i fynd i gampfar enw Iechyd, ac o'n i'n lwcus iawn, mae hwnna'n yn le oedd yn gymuned really nice, ac nath yr boi sydd bia'r gym helpu fi lot, a helpu fi adeiladu clientele, cael cwsmeriaid. So oedd hynna'n her, jyst bod o chydig bach yn scary. Hefyd, wrth ddechrau busnes dy hun, mae'n golygu bod chdi efo dim garanti o bres o gwbl, dim cyflog, so fel ti'n dechrau, efallai bod chdi mond efo un client sy'n mynd i ddod i 30 pint yr wsos, ond efo just cario ymlaen a mynd amdani, mae'n bosib wneud o. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig safio chydig bach cyn dechrau busnes hefyd, so bod gennych chi'r backup yna. Ta ti ddim yn gwneud pres, bod gennych chi dipyn bach o bres i safio lle. Ie, wrth gwrs. Os gyda chi ryw diddordeb yn agor gym dy hun unrhyw ddydd, neu ti'n hapus? Ynddo, oes, ac mae hynna ar y cardiau ar y funud. Dwi'n symud yn ôl i'r gogledd, ac da ni yn y broses o trio cael caniatâd cynllunio i agor, dim gym ond studio, sydd fydd o'n lle yn ei dosbarthiadau a hyfforddi personol. Gwych. Edrych ymlaen i chi ddod yn ôl i gogledd, felly mae'n cadw llygad allan hynna. Diolch. So, efo cyfryngau cymdeithasol, pa dylanwad o cyfryngau cymdeithasol wedi cael ar dy busnes di? I ddweud y gwir, mae o wedi helpu lot. Pryd nes i ddechrau busnes, o'n i eisiau gwneud gwefan yn syth. Nath gysi bethau gwersi gen busnes Cymru, jyst i roi tips a falle ar ddechrau busnes, a nath yr boi oedd y reid y wers ddeud i beidio wneud gwefan yn syth achos mae'n costio gymaint o bres, a bod pethau fel Facebook, Instagram, Twitter i gyd am ddim.
So, i wneud y mwyaf hinga gynta, a wedyn fel wyt ti'n dechrau neu pres i dal am yr wefan wedyn. So, oedd hynna wedi bod yn tip da iawn i fi. Nes i sylwi bod i fi yn bersonol Instagram di dod â lot o gwsmeriaid. Nes i dalu am gael gwefan 3-4 mlynedd lawr y lein o weithio. Ac oedd y wefan yn gret hefyd, nath hynna ddod o lot o gwsmeriaid i mewn, ond dwi'n meddwl mae yna fwy o bobl yn mynd ar y cyfryngau cymdeithasol na sy'n ar y wefan ar y funud, just achos dwi'n meddwl efo pethau fel Instagram neu Facebook, dwi'n ataf yn sydd, mae bobl ataf yn sydd, lle os ti'n mynd trwy'r wefan, mae fatha proses e-mail, a wedyn neith o gymryd chdi ddornodau ataf yr e-mail. So, mewn ffordd mae o'n beth da, mewn ffordd mae o dipyn bach o pressure, achos weithiau dwi'n cael cyfnodau lle dwi jyst ddim eisiau sbïo ar yr Instagram pethau am te mis, achos dwi'n gwybod, bod yn peth positif, mae'n gallu bod yn peth negatif i neu chdi deimlo fatha dan bwysach sy'n gweld beth mae pawb arall yn neud, a mae pawb arall yn neud rhyw certain peth, ti'n meddwl, dwi fod yn neud hynna, ac ond mae'n gallu bod yn dda, mae'n gallu bod yn drwg, ond ar gyfer busnes ar y cyfan, mae o yn dod o gwsmeriaid i mewn. Bryl, mae o bob dim efo'r ddau ochr, dwi'n siŵr. So, sut wyt ti yn aros yn motivated i weithio allan bob diwrnod, neu bob yn ail diwrnod, beth yna ydy dy rota di lle? Sut wyt ti yn ffeindio'r mynad bob orau i wneud o? Wel, dwi'n cael diwrnodau lle gen i fi ddim mynad o gwbl fatha pawb arall. So, ar y diwrnodau yna dwi'n cymryd rest, dwi ddim yn gorfodi'n hyn i wneud ymarfer trwy'r amser, achos dwi'n meddwl os pawb yn neud hynna, so nhw yn crasio yn y diwedd. So, gwrando ar y corff, ond nes i wneud post amdan hyn ddoe. So, yr tips gen i fi ydy trio cael digon o gwsg, gen i fi hogan bach, so mae hynna bach yn anodd i fi ar y funud, ond os da chi efo'r luxury o gallu cael gyfaint o gwsg, a da chi'n gallu, gnewch o, achos da chi'n cael mwy o egni fel yna. Bita yn da, a pryd dwi'n dweud yn da, dwi ddim yn feddwl mynd ar diet a bita stwff low fat, a bethau fel yna. Dwi yn bersonol ddim yn rili cytuno ar mynd ar diet. Dwi yn licio'r syniad o just bita pryda sy'n dweud egni i chdi, so pryd sy'n cynnwys digon o carbohydrates da, sef pethau fel tatws, reis brown, lentils, pethau sy'n dweud egni i chdi, protein ar y blat, pethau fel cig neu wya, mae lentil hefyd yn protein os da chi ddim yn bita cig, ac braster da. So, wneud y siŵr bod hynny gyd ar ymlaen ti digon o lysiau. Weithiau dwi'n cael take-away, weithiau dwi'n cael hyfan ia, ond dwi'n trio cadw i bita yn iach a bwyd sy'n dweud egni fi 80% o'r amser, a wedyn 20% o'r amser, na i gael rhywbeth fi isio. A peth arall ydy rhoi egwyl i chi'ch hunan fel nes i ddweud yn y dechrau, os da chi'n teimlo bod chi isio rest, i gymryd rest, i gymryd gorfodi'ch hunan i wneud rhywbeth os di'ch corff chi yn hollol knackered. Ac beth arall ydy i symud bob diwrnod os fedrwch chi. So, diolch yn gorfod yn mynd i'r gym neu gweithio allan, neu beth jyst bod yn mynd am dro. So, y mwyaf da chi'n symud y gorau, jyst wrth wneud pethau bach o ddydd i ddydd, ac cael awyr iach. Dwi'n meddwl bod hynna bwysig bob dydd i fynd allan am dro, gael awyr iach bob dydd. Pwysig iawn efo bob dim sydd yn mynd mlaen ar y munud, mae pob yn stuck i'r sgrin, dydy? Ie. So, chdi sôn wedyn gyda chdi hogan bach, sut wyt ti'n ffeindio jyglio bod yn fam newydd ac bod efo busnes dy hun? Anodd. Mae jyst, dwi'n meddwl, cymryd practis. I ddechrau, o'n i yn gweld o'n anodd, achos o'n i yn ymhen, o'n i wedi dweud, dwi'n mynd yn ôl i gwaith, yn y dosbarthiadau ar ôl 3 mis. Oedd hynna'n y peth mwyaf gwirion yn y byd. Oedd 3 mis i dod, oedd yn hoga bach i dal yn sownd i fi, so I know wedi mynd at neb arall, o'n i wedi cael C-section, sef cesarean, so o'n i dal ddim yn iawn i wneud ymarfer corff ar ôl 3. Y math o bethau dwi'n wneud, achos dwi'n wneud lot o ddosbarthiadau sy'n neidio gwmpas, wneud burpees a'r pethau fel yna. So, ia, oedd gen i fi ddim syniad cyn cael babi bod o'n sy'n fath o brofiad oedd o. So, mae wedi bod yn
yn anoddach na beth ni ddisgwyl, ond dwi'n teimlo wan bod fi wedi cael y balans o'r diwedd ar ôl blwyddyn a hanner. Just jyglo pethau rownd. O'n i hefyd yn ei dosbarthiadau ben bora, hanner awr 6 yn bora, cyn cael babi, ac o'n i'n meddwl sy'n ni'n cario ymlaen efo hynna. Dwi'n cofio Meret sy'n bu ar gym yn deud, ella fyddwch chi eisiau newid yr rei dosbarthiadau. Dwi'n meddwl fyddwch chi eisiau neud yr rei ben bora. Ac o'n i'n deud, na, fydda'n hollol iawn, fydda'n iawn, siwr fydd o'n ffain. Ond, dwi wedi gorau canslo rei ben bora i gyd. Y digon teg, dwi'n siŵr. So, efo bob dim sy'n ymlaen, sut wyt ti yn ymlacio? So, beth ydy diddordebau chdi tu allan i y swydd a'r teulu? Mae hyn yn swnio fatha bod o ddim yn rhywbeth sut mae bobl yn gweld oedd rhywbeth i ymlacio ella, ond dwi'n licio mynd i cerdded mynyddoedd. I fi, mae hynna ffordd ymlacio yn enwedig achos rwy'n byw mewn dinas. Dwi'n gwybod bod ni ddim wedi gallu gwneud o'n ddiweddar, ond mewn amgylchiadau normal, dyna di'r peth sy'n ei wneud, achos dwi'n jyst yn teimlo mae dinas mor gyflym, mae yna lot o fwg yma. Mae jyst mynd allan i'r awyr iach, lle does na ddim sŵn a ddim byd yn ymlaen i fi yn ffordd ymlacio. Ffordd arall ydy gwachio ffilm bita hufen iar y soffa. Lovely. So, dwi'n gwybod ti wedi sôn fan'na, ti'n wedi cael mynd i'r mynyddoedd o felly efo bob dim sy'n mynd ymlaen. Sut mae Covid-19 wedi effeithio busnes chdi a sut wyt ti'n edrych ar bethau? Mae o wedi effeithio busnes fi mewn ffordd positif, achos bod fi'n hyfforddwraig personol. Dwi'n meddwl bod y gyms wedi chael lot mwy drwg na'r hyfforddwyr eu hunan. Achos da ni wedi adaptio, da ni'n gallu gwneud bob dim fel da ni'n gwneud dwan dros Zoom neu dros gwahanol bethau ar-lein. O'n i ddim yn licio dim byd digidol, a dwi ddim yn dda iawn efo technoleg. So, i fi, mae wedi bod yn beth da achos dwi wedi gorau wneud o, dwi wedi gorau dysgu. Mae wedi bod yn da achos wwan bod pobl wedi arfer efo pethau fel hyn. Pryd dwi'n symud i'r gogledd, dydw i ddim yn gorau dechrau o'r dechrau efo creu busnes achos mae yna lot o'r bobl dwi'n hyffordd ddim wedi gario ymlaen ar-lein. So, mewn ffordd mae wedi bod yn peth positif i fi bod well gen i fod wyneb yn wyneb, well gen i fod yn gym neu tu allan yn ei bootcamps. Ond o ran busnes mae wedi gweithio'n dda a dwi wedi gallu cario ymlaen i weithio just fel fyswn i fel arfer. Wel, a dyn, un neu ddau o gwestiwn arall wedyn i adael chdi hefyd yn gaddo. Mae yna reid yn fewn yn gofyn faint o weithiau dylai bod chi'n gwneud workout mewn wsos? So faint o workout sy'n ni'n gwneud mewn wsos? Oce, mae'n dibynnu be ydy'r ymarfer. Os da chi, a mae'n dibynnu beth i'ch goals chi hefyd, sori, mae'r ateb yma wedi bod yn hir. So, mae'n hollol dibynnu be ydych chi eisiau allan o'r ymarfer. Os da chi jyst eisiau beth ni'n galw'n functional training, sef jyst cadw'r corff yn iach ac bod digon cry i wneud tasgau o ddydd i ddydd, fysa 2 workout yr wsos yn hollol ffain, ond bod chi yn cadw'n actif bob un diwrnod. So, bod chi'n gwneud 2 workout reit tough yr wsos, mae bob diwrnod arall yn cynnwys mynd am dro, neu mynd am beic, neu rhywbeth fatha active rest, da ni'n galw fo sef, mae nofio ysgafn yn active rest. So hynna swn i'n awgrymu, ond os gennych chi target, enghraifft, os ydych chi eisiau bod yn bodybuilder neu rhywbeth fel yna, mi fysa chi yn treinio bob dydd, ella 2 waith diwrnod. Mae o jyst yn hollol dibynnu ar eich target chi, ond jyst o ran bod yn iach ac yn ffit, swn i'n dweud trio wneud rhywbeth 3 gwaith yr wsos ac jyst dal i symud hefyd a mynd yn dro a falle bob dydd. Ideal. So, gwnawn ni gorffen efo'r cwestiwn yma rwan, a os fysa chdi yn medru rhoi cyngor i unrhyw un ifanc yn sefyllfa chdi sydd eisiau allan dechrau busnes i hyn, beth sa'ch chi'n dweud nhw? Swn i'n dweud i gael cyn gymaint o brofiad ydych chi'n gallu. Nath na hogan weithio fel apprentice i fi ac nath hi wneud o mewn ffordd da, ni'n meddwl, achos oedd hi jyst yn dod i bob un dosbarth oedd hi gallu yn y gym, oedd hi'n trio gwahanol bethau, dim just be oedd hi eisiau wneud. So oedd hi eisiau bod yn personal trainer ac oedd hi eisiau wneud dosbarthiadau HIIT, sef High Intensity Interval Training,
ond oedd hi hefyd yn mynd i'r dosbarth yoga, oedd hi'n mynd i'r circuit training, oedd hi'n mynd i'r pilates i gael profiad o bob dim. Wedyn, nath hi ddod ati fi a gofyn os fysa hi'n cael gwneud y profiad gwaith o fi, so oedd hi efo fi am wsos, jyst yn gweld be'n i'n neud ac yn helpu, a wedyn nes i gytuno i wneud cynllun apprentice, lle o'n ni ar gym yn talu am ei chwrs lefel 2 hi, a wedyn oedd hi yn talu ni nôl wrth wirfoddoli yn helpu ni allan mewn sesiynau. O'n i'n meddwl bod hynna'n ffordd dda iawn o wneud o. Y ffordd nes i wneud o gweithio mewn canolfan hamdden i'r cyngor, oedd hynna wedi helpu fi lot, nes i gael lot o gymwystera. So cael cymaint o brofiad ydych chi'n gallu ac gofyn i'n fforddwyr os gewch chi wneud chydig o brofiad gwaith a chwilio allan am apprenticeship. Dwi'n meddwl dy'r ffordd gorau. Ie, briliant. So, sori, mae un cwestiwn arall wedi dod fewn, na i jyst ofyn hwn. So, gofyn, be ydi hoff chwaraeon i chdi? Pêl-rwyd. O'n i chwarae pêl-rwyd yn y gogledd, o'n i chwarae i dîm ag dyna oedd bywyd fi, a wedyn nes i symud i Gaerdydd ac yn anffodus, nes i gorfod stopio oherwydd yr oriau gwaith, achos dyna di un peth os da chi isio bod yn hyfforddwr personol neu hyfforddwr ffitrwydd, mae'r oriau'n gallu bod yn antisocial ofnadwy, achos mae pawb eisiau hyfforddi tu allan i oriau gwaith, so mae pobl eisiau hyfforddi o fatha 5 o gloch tan 9 o gloch y nos neu ben bora. Ella bod hynna'n mynd i newid wan, ella bod hynna'n newid achos o Covid am y oriau gwaith bobl di newid, mae'n lot mwy bobl sy'n fforddi amser cinio wan, sy'n gret. Ond i ddechrau, da chi'n gorfod jyst cymryd be da chi'n gael, so ia, nes i gorfod stopio chwarae pêl-rwyd, ond dwi'n gobeithio dechrau nôl mewn chydig. Diolch. So diolch yn fawr i pawb sydd wedi gofyn cwestiynau, ac os oes na unrhyw gwestiwn arall, croeso i chi gyrru fewn, a dwi'n siŵr wneud Cadi fwy na hapus atyn nhw ar diwedd y sesiwn Ffitrwydd. So na roi drosodd i chdi wan, Cadi. Dwi am roi camera fi off, ond dwi yn mynd i wneud y sesiwn. So, drosodd i chdi, Cadi. So da ni yn mynd i wneud hanner awr o sesiwn Ffitrwydd. Da chi ddim angen dim offer o gwbl, da chi jyst angen diod o ddŵr. Mae yna orffwys yn mynd i fod bob yn y hyn, ond os da chi eisiau gorffwys ychwanegol, jyst cerwch amdani. Dwi ddim yn gweld beth da chi'n neud, so gewch chi orffwys faint bynnag da chi angen. Mae gorffwys yn beth da, dydy o ddim yn beth drwg, dydy o ddim fatha bod chi'n ffeilio os da chi'n gorffwys. Os da chi'n gwthio chi'n anni orffwys, mae'n danos bod chi'n gweithio'n galad a dyna di'r ffordd i godi ffitrwydd. Felly mae yna dipyn o wahanol symudiadau yn mynd i fod heddiw yma. Os oes yna rhywbeth yn teimlo bod yn brifo neu bod o jyst yn teimlo'n wrong, jyst cymwch rest bach am yr symudiad yna, achos does am un symudiad yn mynd i bara am hir beth bynnag. Iawn, dwi'n mynd i reid music ymlaen, ella nhw'ch chi ddim clywed o, so os ydych chi eisiau dod o'ch music eich hunan ymlaen, da ni'n mynd clywed chi, so just blastiwch be bynnag sy'n mynd i neu chi weithio'n galad. Iawn, da ni'n mynd i ddechrau cnesu fyny. A'r unig beth ydych chi'n gwneud i gnesu fyny ydy knife jack, okay? So jumping jacks, gewch chi'n neud rhaid llawn, neu hanner. Os da chi yn gweithio low impact, so os gennych chi ryw anafiadau pen-glin er enghraifft neu gwylod y cefn, dylai bod chi ddim yn neithio, gwnewch y low impact. Ond os da chi'n gallu gwneud rhaid llawn, cariwch ymlaen, so gweithio bod chi'n neud jumping jacks efo fion. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n di squat. So mae'n lyfo bod chi'n isol lawr, sefyll i fyny. Pwsio'r llawr i ffwrdd efo'r traed. Da ni'n gwneud hyn am 30 eiliad. Cerwch bod isol o fedrwch chi. Gwnewch yn siŵr bod y pengliniau ddim yn disgyn i mewn. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n gwneud jog ymlaen. A wedyn yn ôl. So da chi'n jyst yn mynd ymlaen ac yn ôl. Cadwch chi ymlaen i fynd. Da ni'n un am 30 eiliad eto. Dal i fynd ar y jog ymlaen.
Ac yn ôl. Cerwch chi ar gyflymder eich hunan. Jyst defnyddio'r space sydd gennych chi. Da iawn, oce. Da ni'n mynd ôl i'r knife jack. Da ni just yn ei 10 gilydd o bob dim wan. 3, 2, 1, ôl i'r squats. Gwasgu'r yn ôl ar y top. 5, 4, 3, 2, i'r jog. Jog ymlaen ac yn ôl. Gobeithio bod chi allan o wynt, gobeithio bod chi'n dechrau cynnesu. Oce, da ni'n dod o traed allan. Da ni'n trosglwyddo pwysau o un ochr i'r llall. Nid yn siŵr bod y traed yn pwyntio ymlaen. Dal am ryw 2 eiliad. Newid ochr. 1, 2, newid ochr. Dal i fynd ochr i ochr. Oce, dod ar traed tua rhywun lle o'r hips a just twist ochr i ochr. Twist ochr i ochr. Oce, just ymlacio yr sgwydda. Dal i fynd ochr i ochr. Da ni just yn ystwytho'r asgwrn cefn tra da chi'n neud hyn. Fantastic, oce, da ni'n mynd yn ôl i night jack. Oce, nid siŵr bod ni wedi cynnesu'n iawn. Da ni'n mynd 5 arall, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd 5 squats. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd i jog. Jog ymlaen. Jog yn ôl. 1 arall. Fantastic, oce, da ni'n mynd i lunge nesaf. Hefo lunge, da ni'n mynd cam ymlaen. Penglin cam yn cyffwrdd y llawr. Nôl dechra, ochr arall. Cam ymlaen, penglin cam yn cyffwrdd y llawr. Gwnewch yn siŵr bod y penglin ffrynt ddim yn pasio'ch botyn troed ffrynt. Oce, so mae'r penglin ffrynt reit o ben yn ffer. Dal i fynd ochr i ochr. Cariwch chi ymlaen. Cariwch ymlaen ar lunges. 1 arall. A wedyn da ni'n mynd i walkout. So, dwylo lawr i'r traed. Cerdded dwylo allan. Plank uchel, cerdded dwylo nôl. Da ni'n gwneud hyn am 30 eiliad. Oce, cariwch chi ymlaen i fynd ar y walkout. So, lawr i'r llawr, plygwch o pengliniau, cyn gymaint da chi angen. Dyle bod chi'n teimlo chi bach yn stretch. Gwnewch 2 arall, 2 walkout arall. Unwaith da chi wedi gwneud 2, lawr i lunge. Lle mae'r penglin cefn yn gwrthwys ar y llawr rhan. Da ni'n mynd i godi'r breichiau, pushio'r hips ymlaen, a dyle bod chi'n teimlo stretch bach yn yr hip flexor, sef top y goes ar y hip. Dal i godi'r breichiau, nôl i lawr, yn mynd i 2 arall. 1 arall. Newid hoes. Ochr arall. Pwsio'r hip ymlaen, touch bach. Fyny. Ac i lawr. Canol yn gry. Un arall. Gret. Dwi'n bach yn gynas. Dwi'n bach yn barod i fynd. Cymwch chi a dod o'r os da chi isio. Cymwch chi a dod o'r ar unrhyw amser. Da ni'n gwneud 3 symudiad i ddechrau. Squats, union y peth ar atho ni yn yr warm-up yn cynnesu. Press-ups, a wedyn lunges. Okay? So da ni wedi ymarfer y squats a lunges yn barod.
Iawn, da ni'n gwneud 30 eiliad i bob un. Dechrau mewn 3, 2, 1. Ffordd ni, squats. Cyn gymaint ydych chi'n gallu. Push yr hips yn ôl, fyny trwy'r traed. Push yr hips yn ôl, push i fyny. Dal i fynd, 10 eiliad arall. Gwneud yn siŵr bod y pengliniau yna ddim yn disgyn i mewn. So push o'r pengliniau allan dipyn bach. So maen nhw'n dod just allan i'r bodiau traed. 3, 2, 1. Da ni'n mynd lawr i press-ups. Gwch chi'n neud yr llawn neu hanner. So yr llawn. Neu hanner, just uwch ben y pengliniau. Ar chi'n mlaen i fynd, dylai bod y dwylo, sy'n un yn ychydig ar y bres. Ryn un lled ar sgwydda, canol yn gry, yn nadlu allan ar y push. Canolbwyntio yn nadlu allan ar y push. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n mynd i lunges. Just fel nadlu ni wrth gynesu fyny. Cerwch chi ar gyflymder eich hunan. Gwneud yn siŵr bod eich penglin ffrynt, ddim yn pasio'r botyn troed ffrynt. Cariwch ymlaen mynd ar y lunges. 3, 2, 1. Da ni'n ôl i squats, da ni'n mynd i'r rownd arall. Ryn peth eto, 30 eiliad i bob un. Os ydych chi'n teimlo'n boeth, os ydych chi'n allan o wynt, da iawn. Os ydych chi ddim, gweithiwch yn bach yn glytach, cyrwch yn bach yn gyflymach. 10 eiliad arall. 5, 4, 3, 2, lawr i press-ups, llawn neu hanner. Cofiwch yn adlu allan ar y push. Dylai bod y brest yn dod tua seis dwrn o'r llawr, oce? Dyna pan mor isel ydych chi eisiau mynd. 5, 4, 3, 2, 1 i lunge. Un ochr i'r llall. Dal i fynd ar pace yn hunan. Gweithio'r coesau, gweithio'r pen ôl. 5, 4, 3, 2, 1. Oce, da ni'n mynd i wneud power round one. So mae hwn yn mynd i fod twtch yn anoddach. Gweithiwch ar y pace eich hunan. Yn lle squats, da ni'n gwneud squats efo naid. Gwra ni. Gymaint ydych chi'n gallu o fewn 30 eiliad. Cariwch chi ymlaen i fynd. Os ydych chi'n gweithio low impact, os ydych chi unrhyw anafiadau penglin, joints, gwylod cefn, just gwneud squats heb y naid. 5 eiliad arall. Os ydych chi'n rest fach, just ysgwyd y coesau. A wedyn mynd yn ôl i mewn i'r jump squats. Neu'n gyntaf. 3, 2, 1. Da ni'n walk out a press-up. So just fel nath ni'n presu fyny. Lawr, cerdded dwylo allan. Press-up ar y pen. A wedyn nôl i fyny. A naid ar y top. Cariwch chi ymlaen. Lawr i walk out. Press-up llawn neu hanner. Naid ar y top. Mae hyn gyntaf. 5, 4, 3, 2, 1. Oce, da ni'n di lunge, a da ni'n di dal y lunge. So, yn ôl tro yma, penglin cefn bron ac yn drwy'r llawr, a pulse. Da ni'n mynd i fyny ag i lawr, pulses bach. Oce, os di hwn yn dechrau llosgi ar y pen ôl ar y goes, ochr yma. Da chi'n neud o'n iawn. Dal i ddalo. 5, 4, 3, 2, 1. Newid ochr. Pulses bach. Dal yna. Pulse bach. Hwn llosgi. 5, 4, 3, 2, 1. Agor pwys. Oce, 30 eiliad o rest. Active
gyfres. So, diolch symud i gwmpas. Diolch o ddŵr. Wneud yn siŵr bod chi ddim jyst yn gorfod ar y llawr. Ac gyfres. Iawn, da ni'n mynd i wneud yr un o'r syniad. Da ni'n mynd i wneud 30 eiliad i bob ymarfer. Mae hyn yn mynd i fod yn ymarferiad newydd. Da ni'n mynd 2 rownd. A da ni'n mynd 1 power round. Iawn, barod i fynd. Da ni'n dechrau efo mountain climber. Da chi angen mynd mewn plank uchel fel hyn. A wedyn dod i'n gliniau i fyny at y brest. Ffwr â chi. Fedrwch chi fynd yn gynt. Gwnewch chi fo i beth sy'n siwtio chi. Araf neu cyflym. Os ydych chi'n rili mynd amdani, gnewch chi'n gyflym. 5 eiliad i fynd. Wel den, troi rownd ar y cefn. Bwrdd ar y cefn, da ni'n dod â cyngliniau dros yr hips. Da ni'n dod â dwylo dros y brest. Derbyn yn y hwn, so da ni'n ymestyn y goes a'r braidd gyferbyn. Nôl i'r canol, am un ochr i'r llall. So bod chi'n cadw'r canol yn glir, so bod chi ddim yn gadael i gap mowr ddod yn gwylod y cefn. Da chi'n gadw bob dim yn solad ac yn glir o'r bol, a so bod chi'n teimlo'r abs o'r bol yn weithio ac yn hyra rhwng y bol a rhwng y cefn. Dal i fynd. So dwi yn ymestyn yr fraich a'r goes gyferbyn. 5, 4, 3, 2, 1. Fe'n i sefyll, pen i gliniau uchel. Os da chi'n gweithio low impact, fel hyn. Os da chi'n hapus yn gyflym, fel hyn. Da chi'n gwneud 10 o hinga, a dwi'n 5 night jack. 10 penglin uchel, 5 night jack, a cario ymlaen o'r patrwm yna am 30 eiliad. Cofiwch efo'r night jack, dwi'n gwneud high impact, neu low impact. So dwi'n gweithio bod chi'n symud wan, dwi'n gweithio bod chi'n gwneud 10 penglin uchel, 5 jumping jack, a jyst mynd yn ôl i'r dechrau wedyn, 10 penglin uchel, 5 jumping jack. Cario ymlaen i fynd, dwi'n gwneud 5 eiliad ar ôl. 3, 2, 1. Da ni'n mynd yn ôl i'r mountain climber. Codi eich coes i fyny, eich penglin i fyny. Mor agos i'ch brest y fedrwch chi. Cadw bob dim yn steady. Gwneud siŵr bod chi ddim yn siglo ochr i ochr. 5, 4, 3, 2. Da ni'n ôl i'r debug. Ar eich cefn. Breichio dros y brest, pengliniau dros y hips. Dal bob dim yn glir. Dal yn mynd o'r un ochr i llall. Os ydych chi'n reit hyderus, fydwch chi'n gwneud hwn yn reit gyflym. Os ydych coordination ych chi'n dda, cerwch amdani, ond os dal y canol yn glir. Dyna dy'r part anoddaf, part pwysica, ydy dal y canol yn rili clir. Bod na ddim gap mowr yn dod yn gwylod y cefn o chi'n symud. So cadw'r gap naturiol yma union yn fath. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni'n nôl fyny ar y traed. 10 penglin uchel, 5 night jack. Fwrdd ni. Cariwch chi ymlaen i fynd. 10 a 5, 10 a 5. 5, 4, 3, 2, 1. Da ni wedi plank uchel. Yr un peth oedden ni'n gwneud efo'r mountain climber. Ond tro yma, da ni'n symud y traed. So mae droed yn mynd o un ochr i llall. Tap allan o un ochr i llall. So tap bach i'r ochr efo'ch troed. Cadw'r canol yn glir. Hips yn steady ar llawr. Deg eiliad arall. Cadw'r canol yna'n hollol glir. 5,
4, 3, 2, 1. Troi rownd o'r cefn. Da ni'n mynd i wneud crunch bake. Efo hwn, penilyn i penglin. So da ni'n mynd penilyn i penglin, sythu'r ochr arall. So da ni ar y power round. Gweithiwch mor galed ydych chi'n gallu os ydych chi eisiau rest, cymwch rest. Bicycle crunches dal y fynd, penilyn i penglin, twist, twist. Da ni'n defnyddio cyhyr ar ochr y bol, sef yr obliques. Dal i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. Fyny sefyll, da ni'n gwneud quick feet. Traed cyflym, dwylo fyny, taps bach. Enw arall am hwn ydy American football drill. Traed cyflym. Mae'r gyflym edrych chi. Taps bach. Dal i fynd. 5, 4, 3, 2, sprint ar y spot. O'r gyflym edrych chi. Pwmpio'r pwysau yna. Meddwch bod chi'n gwneud sprint 100 metr. Dal i fynd ar sprint. 3, 2, 1. Gorffwys. Fantastic. So chi gar ymlaen trwy rownd yna i gyd, well done. Hwna'n yn tough. Rest. Gorffwys. Dal i symud. Cerdded o gwmpas. Cymryd dŵr os ydych chi isio. Mae gennym ni un rownd ar ôl. Mae'r rownd ola yma yn rownd o'r enw Tabata. So mae hwn yn bach yn wahanol o beth o'n i'n ei wneud. Dwi'n gyfeithio am 20 eiliad, a dwi'n gorffwys am 10 eiliad ar y diwedd. So 20 eiliad o blast, gweithio mor galed y fedrwch chi, a dwi'n 10 eiliad o rest. Mae Tabata, dim ond yn para 4 munud. Mae Tabata 4 munud yn gallu bod mor effeithiol a mynd am jog am 20 munud os da chi'n neud o digon calad. Iawn, so mae hwn yn un da i safio amser os gyda chi'n llawer amser, gynnwch Tabata. Mae'r o'r cyntaf, crunch punch. So da chi ar eich cefn, dwi'n gwneud crunch, punch ar y top. Crunch, punch ar y top. So di ddim y sit-up, da chi ddim eisiau dod holl ffordd i fyny, jyst hanner ffordd i fyny, punch. Da chi'n defnyddio'r abs. 3, 2, 1, ffwrdd chi, crunch punch, chi'n gymaint sy'n gallu, punch, just punch, punch ar y top, punch bob ochr. Crunch, defnyddio'r abs yna i dynnu chi'n i fyny, punch ar y top. 5, 4, 3, 2, 1, gorffwys. Gwnewch y mwyaf 10 eiliad yma. Dych chi fyny i'r sefyll, ydych chi'n barod. Da ni'n mynd i wneud twtshad y llawr, twtshad y to. Da chi'n plygio lawr i squat, a wedyn neidio fyny mae'r uchel da chi'n gallu. Go! Twtshad y llawr, twtshad y to. Cyn gymaint da chi'n gallu. Pidwch a stopio. Siwch gar ymlaen i fynd am yr 20 eiliad yma. Nes bod chi'n rili angen y 10 eiliad o rest. 5, 4, 3, 2, 1. Fantastic. Da ni wedi hike-ups nesaf. Efallai bod chi angen tycio eich top i mewn eich trowsus i hwn, neu mae'n mynd i fynd dros eich pen. Da ni yn y position yma, a da ni jyst yn pwysio y traed off y llawr. So meddwch amdano'r llythyren fi, chi'n benni lawr, fi ar benni lawr, gwrdd chi. Peidiwch yn pwysio gormod, neu gofyn chi'n hoff o'r drosodd. Ond dylai bod chi'n gwneud jumps bach wan. So hike-ups, gyda chi'n 10 eiliad ar ôl. 5, 4, 3, 2, 1. 10 eiliad o rest. Da ni yn mynd i wneud burpees nesaf. Efallai bod chi'n gwneud hyn o blaen, dyn nhw ddim yn y pwysleisio, ond maen nhw yn effeithiol. So, hefo'r burpees da ni'n dweud, da ni ddim yn mynd hoff o'r llawr. Da ni jyst yn mynd i plank uchel. A naid ar y top. So, da ni'n mynd lawr, cael traed allan, rôl i mewn, naid ar y top. Ffwrdd chi, 20 eiliad y burpees,
Gymaint ydych chi'n gallu mewn i geiriad. Amelwch i wneud o leia 4 os ydych chi. Cymru hynna fel target, mae'n dod yn challenge. 5, 4, 3, 2, 1. Gorffwys. 10 eiliad rest. Dyna ni hanner ffordd. Dyna ni'n dod nôl i'r dechrau fan. 2 munud ar ôl yn yr workout yma. A wedyn bydd o yn rest neis, fel stretch, cool down. Iawn, dyna ni crunch punch. Bwrwch chi. Deg i wedi fynd. Chi'n gyfaint o crunch punch ar edrych chi. 5, 4, 3, 2, 1. 10 i wedi rest ar eich traed. Twysio dy llawr, twysio dy to. 3, 2, 1, bwrw ni. Cyn gymaint ydych chi'n gallu, twysio dy llawr, twysio dy to. 5, 4, 3, 2, 1. Gorffwys. High cups yn dod i fyny, so hein dyr eich ydyn ni. Mae'n sharp V ar ben i lawr. Pen ôl y hips yn yr awyr. Pwysio traed off y llawr. Go! 20 eiliad o pie cups. Deg eiliad fynd. Ydych chi'n gwneud hyn yn iawn, dyle bod yn gweithio'r abs hefyd. Dal y canol yn gryf, cadw'r siarp neis na. 3, 2, 1. Da iawn. Cymrwch rest bach. Ni'n gorffan efo'r burpees. Gweithio efo pawb efo'r burpees. 3, 2, 1. Go! Lawr y plank. Nôl i fyny, naid ar y top. Chi'n gymaint ydych chi'n gallu 10 eiliad arall i fynd. 5, 4, 3, 2, 1. A stop nhw yna. Da iawn. Os ydych chi yn knackered ag yn boeth ag allan y wynt, da iawn, ydych chi'n gweithio'n galed. Iawn, jyst cerdded y gwmpas. Jyst yn dod â curiad y galon i lawr yn araf bach. Fel ydych chi'n cerdded y gwmpas, neu os gennych chi ddim llawer o leg, neu step a tap. Fel ydych chi'n gwneud hyn, dwylo tu ôl i'r cefn, gwthio'r brest allan, sgwydda i lawr. A wedyn, da ni'n gwneud un braich ar draws y corff. So, just yn ymestyn fan. Mae'r ymestyn ar ddiwedd y sesiwn yn mynd i leihau y risg o gael anaf. Cadw'r pengliniau yn feddal. Dwi'n siŵr bod chi ddim yn cloi'r pengliniau fel ydych chi'n sefyll. Newid ochr. Dwi'n mynd ar y coesau allan, da ni'n mynd i ymestyn cefn y coesau fan. Rowlio lawr. Ymlacio'r pen, ymlacio'r gwddw. Peidiwch y poeni os ydych chi ddim yn cyffwrdd y llawr, jyst cerwch chi mewn bell ydych chi'n gallu. Cerdded y dwylo i un ochr. Ag i'r ochr arall. Nôl i'r canol. Rowlio fyny. Dod â un goes i fyny.
coesau fe gilydd. Pwysio'r hip ymlaen, nes chi'n teimlo stretch neis yn ffrynt y goes. A'r ochr arall. Just dal yna, dyna ddech weld fel balance os chi angen. Da ni'n mynd i anadlu mewn. Stretch fyny, anadlu allan. Un arall. Ag allan. A dyna ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch am ymuno a da iawn am weithio allan. So hwnna yn ymarfer hit training. Ffordd reit gyflym o godi ffitrwydd. Ac hefyd ddim yn cymryd llawer amser. Mae'n cymryd bach llai amser a lot o ddosbarthiadau eraill. Diolch yn fawr, Cadi. Dwi'n gwybod dwi yn teimlo bod dwi'n heidi treat wan anyway. Da iawn, Paul. Diolch yn fawr am y sesiwn yna. Cyn iddo chdi fynd, mae yna un cwestiwn arall wedi dod fewn os ti'n meincio ateb o. Iawn. So, cwestiwn ydy, os gennych chi tips neu fydych chi dangos symudiad gorau i gweithio ar cyhyrra'r coesa? So, ar y quads neu'r thighs yn benodol? Quads a thighs. So, symudiadau gorau da ni wedi gwneud rhain yn hyn yma, squat a'r lunge. Un arall sy'n effeithiol ydy pont glutes, so ar y llawr gwthio'r canol i fyny. Mae hwn yn gweithio ar yr hamstrings mwy, so cefn y coesa. Ond i weithio ar y quads, sef yr un ffrynt, un peth sydd tip i wneud ydy wneud y squat hefo sodla i fyny. So reid fatha step neu llyfr o dan bob sodl, neu squat, ac am fod y pwysau yn ymlaen, mae hynna'n mynd i ganolbwyntio mwy ar y quads y ffrynt yma. Dwi'n meddwl hynna wedi helpu. Diolch yn fawr, dwi'n siŵr bod o. So, gan i jyst dweud diolch yn fawr iawn iddo chi, Cadi, am ymuno efo ni ac amdan ateb yr cwestiynau mor agored ar ddechrau'r sesiwn. So, diolch huge gan fi a pob arall yn y sesiwn. Diolch yn fawr i chi. Iawn, gobeithio wir gawn ni sesiwn arall efo chdi'n fuan. So, diolch yn fawr i pob sydd wedi ymuno hefyd. A nawn ni weld chi gyd yn sesiwn Project Case os nesaf. So, diolch yn fawr iddo chi, a nawn ni weld chi'n fuan. Diolch. Hwyl fawr.